Tini alanga tau tupele la fonga e uina mama wala mafeta Yesu ilo malama lama togita ulai tutarota ba la mama e apefo Atueta
le tapua inga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Awa ua whaapea lava o na alofa mai o le atua le lalolangi. Ua ia au mai ai lo na atali e toa tasi. Na ia le whano se tasi se whaatua tua ia te ia. Aia maua ia le ola e whaavavau. Wa ele au ina mai le atua lo na atali le lalolangi ina ia whaasala i le lalolangi. Aia whaola ina le lalolangi ia te ia. O le whaatua tua ia te ia. I le whaasala ina o ia. A o le whaatua tua. Ua no fusala nei lava o ia. A wa ele whaatua tua lava ia i le ingoa le atali e toa tasi o le atua. O maia, se o tātou tapua i atu i le atua le nei tai au. Amene. Langi ilunga o le tapo inga lau e kalesia ua whaia nei. Le atu ai wha mole mole. Lilingi mai alo a nganga pa ia. Se ia e papatiso ina o mātou loto tapua i tai tōtasi. Whaawina i mātou le tapo inga ua whaia nei. Ina ia mawhai o na o mātou tapua i atu i lau a fionga. I le anganga a toa ma le wha mauni lava. Ke wiso whaola ua mātou ole matatalo atu ai nei. Amene. Amene. O le ao tātou pipese atu i lona vi inga e fitu. Ua mānaia ma le lei lo tātou atu nuu nei. Ua tumuai i mea tāua. O mea ua fua ina fua. O mea o ngāia i tātou e tupu ai leo la fau.
le talaina o afionga paia lo tatou atua. O le tusi filifilia mo le nei taiao. O le amaua mai le whenga inga fau. O le tusi ia e Peru. O lona matau po se fulu ma le lua. Whaafonga le ekalesia o te whaitawina mai le whaiupu mua mua. Se ia whaangata mai le whaiupu e fitu. E Peru o lona matau po se fulu ma le lua. O te whaitawina mai le whaiupu mua mua. Se ia whaangata i le whaiupu e fitu. Whaafonga ia fionga lo tātou watua. O le nei. O i tātou foi. O lo ua vangavangaia e le whaapotopotonga o e mata mai e whaapea o na tōteli. Ina tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e whaalave ngō fie ai i tātou. Ia tātou tau whetuli maleo na sa i le ala tano i o tātou luma. Ma ia vava ai atu ia Yesu o le na te taitaina, ma le na te wha ato atoina le wha atua. O le na ono sa i le sa tauru. Na wha tau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sa atu i ona luma. Ua nofo foi o ia i le itu tau matau o le nofo ali i o le atua. Wa ia o tau mawhau i le na ono sa i le wha atu i ese wha pena ia te ia. O e anga sala. Nei whaavai o tau loto ma o tau le lavatia. Ua o i nei ona po o tau le te e atu e o le wha sa saaina o tau toto i lo o tau te e atu i le anga sala. Ua ngalo fo ia te o tau le apopo inga o le whetalaia mai ia te o tau pei ona tau tala i whanau. Lo watali ie. Au le whaatau waa i lo manatu le awa inga le li. Awa foi le whaavai pea o ina o e ia. Wa o le ua lofangia e le li. Ua o iatu o ia te ia. Ua sasaina foi e ia tali uma ua talia e ia. A whai e talia e o tau le awa inga. O lo o tausi mai le atua ia te o tau pei o na tausi i le atali. Wa o ai se atali ua le awa ina e lona tamaa. Tātou te talo whaatasi le mana o le anganga o le atua. Ina ia whaapupula, ma whaamalama winga lo loto wana fionga sa o whaitawina ma o tātou whaalongolongo ai. Ma ia tu maupea ia te ia lona lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau. Amen. Se o tātou whaalatalata atu i luma le atua e ala le tatalu. Tātou ifo ma tatalu. Ua tala mai le langi i lou mamalu ma lou silisili ese. Ua whaalia fo i e le vāni monimo ngā luenga mamana au a au. Ua o lau lava fionga o lea tua mātou te nonofo ai mai lea tupulanga, ma lea tupulanga, ma lea tupulanga. E ale tu lava oe lea tua. Mātou te ioe whaatasi le nei tai au. Ua potolau e kalesia. Ma mātou whaapea atu ia te oi. Ia vi ia oe le atua totasi. Ia whaamanuina lo suafa mamalu. O mātou whaafetaia lo alofa ma lo wangarelei. Whaafetai tele lo mātou atua. Wa ua ala whai lo e kalesia ma lo atunu i whaangunga lelei. Ua e whaasopo le soifua ma lo mātou wola. Ina umawai atu le pouliuli. Au mātou moli mau i lo alofa i le malamalama. Mātou moli mau i lo mātango fie. Whaafetai tele lo mātou tama. Ua mātou iai i le lona lima o aso talu o nau suia lau kono whenisi. Whaafetai ua le ai se tala e whaapopole vale ai o mātou loto. Ua malanga loa le maliu ma le oti le usungafona. Ua manuia au na ua e tutofi e taitaia lau e kalesia. O taitai i so se tafa o lau e kalesia i Samoa matunu mau. O le tapo inga a tamā matina malo lo manu malo. O le au whai ngā luenga ngā lulue ma o lātou whaletua. Lau e kalesia
i tupu mai o e lo whaapeo na ngalu lue ma puno nou wale ati na ino lau e kalesia whawhitai tele lo mātou tama mātou te ioe whaatasi o loo manuia foi le tāpua inga lau e kalesia i so se tafa o loo tāpua ia whaiva o le kone whenisi vi ia ma wha manuina lo suafa pa ia whawhitai tele loa nganga au ai whawhitai au a o mātou ioe e iai taimi mātou te wha ngalo ai a te oe pei tai e le ngalo i mātou i lau a fionga whawhitai tele lo mātou tama whawhitai i tā leni ma ngawaa o mea alofa ese wa e fowai i lau e kalesia wale ati na eina o lou malo le lalo langi nei mātou te vi ia lo alofa e ui so mātou pio pā e ui se mātou o ese pea ma oe le telo taimi peita iane o lo mua pea lo alofa mo i mātou lau whanau whawhitai lo mātou atua mātou i oe fo i le nei tai au o lo manuia sa moa o lo mātou tofi i le ala usuai o lau whanau i a o onga o tiute ma whaiva ese ua e totofi e wale ati na ina o lo mātou atunu i le asaina o le tai ma le uta i tutonu o potu a onga tutonu o fale whainga luenga whawhitai tele lo mātou tama e ui lava mātou te tali tonu i iai nisi o a inga o whea ngai ma whaano noanga ona o lau wala au pa ia peita iane ua uma ona e wha manatu mai e o au mai a te i mātou o le oti e lo le muta anga lea o le mātou ola whale whatu a oe ua whaatua ma tali tonu atu i a te oe ua uma na e saunia so lato no fuanga i lo malo e whaababau whawhitai ua fionga hawa o mai ua whailawa lea masulu i o mātou vae ma le mala malama i o mātou wala uma ua le ngata i lea o le ngaluenga tu mumuso o loa nganga pa ia le nganga mātou te tafa i ai o le nganga e whama ite i mea le lei lo mātou wola au taimi fo e taunga le muwai ma le taunga le muwai lo mātou wola whale whātua tua mātou te ioe o lo mātou whesoa soani siri lea li ie siri la mātou whawhitai o le tongi ola wa umana ta pena masaunia e lo walo pelo Yesu ke wiso lo mātou wali i whaola na maliu whaalava awa i lunga le sātauru a lona lava toto pa ia o mamama mangalo ai mātou ua whaasifo lau e kalesia o na taitai ma le lo lau e kalesia le nei tai au tautino ia te oe o i mātou ni tangata le ato atoa o ese pea ma oe le tele o taimi ona ua whai lava le mea mātou te loto ai au wale avea Yesu Keriso e whai mataula inga o lo mātou wola tau mawhai e whai mataula inga o lo mātou wola whale whātuatua au a whaamua lo mātou iloa ua whaamua mea mātou te maua ua avea lea mātua i lo mātou wola whaamole le li whaamangalo li fonga lau e kalesia le nei tai au ia lofa whaamangalo sa moa lo mātou tofi iona taitai wale taitai inga o Samoa mo le lumanai ni whai unga whai wale ea tangi ai lo finangalo pa ia ava le tamalo whai alofa ma wha mangalo le ngatai lea o le lalo langi whewata wai sa ili le malosi ma le pawa a wale mawai le ola whealo lo whai wale mawai se file mu le atu ai wha mole mole se e wha mamaina i mātou umai ala i lo toto pa ia liuli walo mai au fonga alofa mo i mātou le nei tai o se e kalesia e whai fia whai manuia wa ua mātou talitonu au noa ma lou whaatasi mai e whai fua o mātou tiute ma o mātou whaiva le usuia ma le whaua wina o le kone whenisi a wā le atina e manuia o lau e kalesia mo nei mātai au e whaatau waa au taitai e le ato atoa i mātou uma e mātou te whaalangolango i le mana ma le tu mumuso o loa nganga
ina ia e manuia faiva o le ato e faa e le tai i le nā tausanga o whātalitali mai. Le atuae mātou te tatalo ia wha manuia lau e kalesia lato o unanga i so se matanga luenga ia wha apea o na tō manu mo i lato. Anga lei ia Samoa mafuafuanga o le nei aso. Tele tangu tungutu, tele fili o lo whātalitali mai. E mātou te ioe a au whaatasi i mātou malau a fionga. E le ai lava se mea e mawhaina whaasanga tau mai a te i mātou. Au mātou tatala iau a fionga, mātou whaitau whaamulmule i alofa whaamalamalama. Au se upu fo i o le a mātou whaasoa ai le nei tai au. Le ali e whaatau wa ale au au. O le mātou tatalo le alo mātou tamaa. Manise o mātou mana ua fola sia i o luma. Whaamulmule i alofa, whaia iai lo fina ngalu. Aua lava ono lo mātou ola whātau anau. Ke wiso whaola o mātou ole matatalo atuai nei. Amen. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia o lo suafa. Ia o mai o. E fua i mai a te i mātou. Ia sunei. Mangalo ia te i mātou. Ia mātou angsana. Pe iona mātou fo iona mātou wha mangalo i nātu. Ie wanga leang mai a te i mātou. Aua fo e te taita ina i mātou le wha. Aia e lawe ai ai mātou ai le leang. Awa e o le mālo ma le mana. A toa ma le viinga e wha vaulawa. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. O le a maua se matua filifilia wa se whaasoa wha le anganga i le nei tai au. Mai le tusi lava sa whaitauina. Le e peru olon mata upo se fulu ma le lua. A ua au filifilia le whai upo mua mua ma le whai upo e lua. E whai mau au o mawhauwhaunga. O le nei, oi tātou foi, o lo ua vanga vangaia e le whaaputonga o e mata mai, e whaapeo na toa tele. Nā tātou tu e se ia o mea mamafa. A toa male anga sala e whaalawe ngō fie ai tātou. Ia tātou tau whetuli male ona sa i le ala tanu o i o tātou luma. Ma ia wawa ai atu ia Yesu o le na te taitaina, ma le na te wha atoa toa ina le wha atua tua. O le na ono sa i le sa tauru. Na wha tau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sa tu i ona luma. Ua nofu foi o ia i le tu tambatau o le nofu ali i o le atua. O le nei, o i tātou foi o lo ua vanga vangaia e le wha putonga o e mata mai e wha pēr o na toa tele. I nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e wha lave ngō fie. Ia tātou tau whetuli, male ona sa i le ala tanu o i o tātou luma. Ba ia wawa ai atu ia Yesu. O le na te taitaina, ba le na te wha atoa toa ina le wha atua tua. O le na ono sa i le sa tauru, na wha tau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sa tu i ona luma. Na nofo foi o ia i le tu taumatau, o le nofo a lii o le atua. O le tātou matua umilea. Ile wheloa inga a sione wesile, malana wo whaithe au misionare o Peter Pola. Sa whapeo na lu ina ai e Peter Pola lana wo. Ma ia whaapea atuai, ia la unga le whatuatua. Se ia e maua le whatuatua. Ia e la unga le whatuatua. Se ia e maua le whatuatua. Ole moli maulea tustusia a sione wasile.
I tausanga ua mavae atu. Talu ona ia maua le mawhanawhana o le atua. I le afo le valu. Aso lua wha. Tasi fitu tolu valu. Le si one wesi le na tapena whaafafine to anga mailo na ola a o tama mea mea. Ia fionga le atua. O le tangata ilana moli mau po moli mau o eolo sa ili a sione wesi le tai duai tu la le aso e te talo ai. E a mata bai le wha le vave au. O le ola ua whai ma mea masani. E le toi tau wha manatu ina. O le ola ua ia talitonu ua mau waa ma mau sali. Lona wha atua i le atua. Peita iane, o lea ua lui. E le si foi tangata ke wisianu. O le upu moni. E le inofo le lei le loto se uro se le lu i lea. E le ilongo maalie i lana whaalongo. Ai sea. O le tangata i lona lava talitonunga ua mau ma mausali i lona whaatua i le atua. Ao le ua lu ia. Talitonu sa talia ngata. E lei whaingo fie fo i le lui. Ua olona ofo e ata mai. Peita iane nei a filifili e whai ma ave fe au le tala le leia le atua. Dea lava na ia ofo e alu e momoli le tala le leia Amerika i se osia. To e fo i mai. Ala na talitonunga le ina ua ia maua ke wisu. O se malanga to i lalo. O se malanga ele i manuia. E whape nā se whe au e fia whaasoa le nei tae au lo ta oto le soni lea sa whaita wina. O le soni lea sa whaita wina. O lo o upu a mata e whapea o le nei. O lo o wha matala mai ai. O le whe au e fia o lo o wha au au mai mata upu e sfulu tasi. Au a sila fia e i tātou o le mata upo sultasi o lo o tau wha matala tala ai le winga o le wha atua. O le tali tonu le ma le wha moe i mea i le o vaia. O le wha atua ina le o le soifua tali tonu o soa se tangata ke wisi anu. Peita iane. Sila fia e le tusitala e Peru i tangata ke wisi anu e Peru. E le mawhai, o na se e malu whaiva. E lu i tau wina pea, e wheta iai, ma whaafatia ta mai o le ola. O le ala lea o le whaauau o le tūsinga le mata upu lea sa whai tau wina, pe o na whai mai e le tātou matua. Ua le ngata le whaalawe o tangata, iu taia e Peru, o le wha malu mai o sauwanga. Ua te lea le soifua ma le ola ua whano ai. Le matua whiriwhilia o le nei tae au, e tolu ani vaenga e o lo fia wha mawhai. O le vaenga mua, o le nei o i tātou foi o lo ua vangai e le wha putuputonga o e mata mai e toa tele. O le fesili, o ai i la tau. O ai i la tau leo lo mata mai. O sa ili linga lau whaito whae whapea, o le au ke wisi ano lava. O nisi ua maliliwa leo toe, ola leo langa nei. A o lo ia wha manatu atua i le au wha atua o lo soifua pea. O lo mata mai le tau whetu linga leo lo wha au pea. O lo mata po o pe i le ola wha le whaatua o e o lo wha au wina le tala le lei. Ile ma le vaenga lona lua.
ina tātou tu ese ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e lave ngō fie ai tātou. Ia tātou tau whetuli ma le ono sai le ala tanu o i o tātou luma. O le vaunga ngana wha a wheleti. Ina ia momoli le whe au ina ia ngoto ifo i loto. Matalia le whe au lo tau. Tu watu le au kiwisi anu. Tu ese a venga mamafa. Ave ese anga sala wha lave ngō fie. Ma ia tātou tau whetuli i le ala tanu o i luma. A le to lengi, ele mawhaina taunu le taunu unga. Le ala leo le whaatusa ina ia la ngona le tangata, a le anga le tapenanga, ele mawhaina taunu le tini. O le ala tanu i le whaperetania, o lo whapea o le racing. A ele wa ai o le whailango le ala tanu, o se au wala whaapitoa mo tangata whaatuatua. Ele mo se si tangata, ese tapua inga, ese tali tanunga. E whaapito au ngafa le ala tanu mo i lātou ua taua o tangata ke wisianu. E whaingata le ala. E paule mea, e ese mai e ita alonga e peona maasani e leni maroma. E tasi ale tangata e manu malo. Pei tai o lea tau whetulinga i le ala tanu o ai lava e tau nuu i le tini o le tangata manu malo lea. Ai ala na le tau nuu ona o mea mamafa, ma mea whaalave ngō fie po o angasala ai. Ile ma le vaenga lona tolu. Ma ia vava ai atu ia Yesu o le na te taitaina, ma le na te wha atoa ina le wha atua. O le na ono sai le sātauro, na wha atau waa ia te ia le maa. Ona ole oli sātu i ona luma. Ua ile nofo ali i o le atua, nofo ile i tū tau matau. Yesu o ia ua whai maafuanga. Yesu ua whao ngāle tusitala e whai ma moral po le ala afua mo le ola o so se tangata whaatuatua. A whaila e tau lai a Yesu ke wiso. O le upu mautinoa o le ata mo e sa o le alatanu. Ai a whai ele whaasanga tonu ia Yesu ke wiso, le vava ai o tangata whaatuatua, o le upu moni, ua mawhai na ofi mai a venga mamafa. Ua mawhai na whaingo fie na se etia, ianga sala, e whaalave ai le fōlaunga whale whaatuatua. Le Yesu ke wiso na awina mai e le atua na tū lava lona alofa i lona alopele. Ua ia mautinoa, ua na paule o le tali. E lave ina i le lalolangi to i lalo ona o le angasala. Le lalolangi e se e tianga o fie le malu o le taitai au. Le lalolangi e sau le fili o loo moe pea. Au avea Yesu, ma wha taita inga sili, e tau lai ai, wa ai o so se tangata whaatuatua. Le Yesu lea, na tiaia te ia le maa, whaatau waa. A se whaaoa onga e lui tawina ai so se whaatuatua. Ina ia le toi whaia le loto le tangata. Ai alu ma le whaalolongo. E whaia le fina ngalo lo tatu tamau le langa. Tell
tātou ta talo ma mata ala pea. O leo le a fau malanga, le sa ngai le luma nai o lo whātali tani mai. O le wha manatu e pēna ie le wha manatu le nei kone whenisi. Aua nei ngalo ia te oe le ali i lo atua. E whaatonu folau, e tau ai manuia, le fo launga alau e ka le sia mo nei mātaia. Fai mai le manatu au tū a filifilia mo le nei tai au. Ia tau fetuli i le ala tanu, ma tepa tau lai ia ke wisu. Manuia le fonotanga le nei aso, ono Yesu. Amen. O le au tātou whaiu, le nei tāpo inga, ilona vi inga e se lau fitu sifuru maltolu. Ia tātou sa vali masanga tutu mau. A whaingata le ala ia tātou whinau. Ua tali mā vai o le whai whaingata. O na mapu ai lea mo lo tātou tamā. Se lau fitu sifuru le pese tātou te whai wai.
tātou whai. O le manuia ma le file mu o ele atua le tamā. Le alofa muti vale o Yesu ke wiso lo mātou ali ma lo mātou whaola. Ma le mafutanga whaawa upea ma lo lava nganga pa ia. Ia tu mau mai lunga o le nei tāpua inga. O lau e kale sia ma e kale sia ki wisian uma. Sa moa ma le nei lalolangi. Nei maso uma se ia o le whaavavau lava. Amen. Amen.